Hoy estamos haciendo un arreglo de flautas y clarinetes utilizando el Miroslav Philharmonic 2. Y bueno, el sonido de la flauta sería este. Y bueno, yo quise aquí utilizar el Convolution Reverb Pro y sonaría algo así. Para el clarinete escogí este preset, realmente no le metí nada de procesos. La frase que estoy utilizando es algo muy sencillo. Algo muy cromático, solo para enfatizar esta parte como del score que es como horror, suspenso. Les voy a poner el contexto. Son frases muy sencillas, pero justo quedan como para este score.